E hás gorí añárar bútore zetíggin koronor bútore añárar freedom fighter báiyain ókkol asé, añárar Ataullah Amin sáfor hásé foijjonto zetíggin de asé añárar, mani hókolla ham gorédde, mani decór bútore óiti, baáre óiti, zetíggin añárar demak ola báiyain, siyasot knowledge ola báiyain asó, beggínottún e hotá yiánoré, thaim yiánoré de asé, dur kimot diyoró bafon sáde, añára hon hálotot zaigói. Añára side department mainly, Rohingya mainly en hoi añára de asé kúci banair. Olekin añáralla fisóttu ki fán buar de yá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, ekkán bicí zoruri video loi aiccí. Rohingya koumor sairgúa hátiyar dóriya party ókkol ettehad ettefak óiye hoiyóre, zibá niki añára kúci manaidde asé. Te hás gorí faile onora bekkúne fúniba, hár uggúa tonzimoré muhábbot goró, ador goró de, yar baade Rohingya koumor azadi soó de, hár uggúa báiyain de. Buijjó niya? Te hás goríyoré hotá aññí lamba nogoríyoré. Te uggúa murubbiye ziyán niki hotá hoódde asé, onora cúruttu baçí gorí fúinno, aró lamba asé, onora guñça fúno, aiyó añára fúni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onora beggún bála asó né? Allah beggúnore bála rakók. Rohingya ze ze konot asé, konot Allah hefazot gorók. Aziya Rohingya báiyaindor montún aiyóre kessú hotá hoó zar. Báiyain, hálot de asé, bezuit dehá zar, zedíggin añárar morar bútoror hókolla ham goródde báiyain asó, zedíggin baár kulor hókolla ham goródde báiyain asó, ze ze páthor báiyain óiba ó, hár Rohingya beggínottún hókolla entezar goródde báiyain, hálot bezuit dehá zar. Bormar siyasi part óiti, Bormar de asé military átiyaror part óiti, Bormar de asé oinno átiyaror part ola óiti, Arkanor Mogor átiyar ola part óiti, Arkanore modot goríya part ziín asé, iínor abosta loiyóre, ar Bormare modot goríya part ziín asé, iínor abosta loiyóre endilla buzá zadde, añáralla mumikká zaiyóre bicí andár asé. Añáralla mumikká zaiyóre bicí andár óibo de yían dehá zar. Andár yíanoré de asé añárattu ki gorí sóli faijjum de, ki gorí for loi faijjum de. Yían de asé har átot mazé ektiyari asé, hone gorí faribó, andárottú forot neelibar, zibáye andárot mazé kélaiyóre, aziya gút gorí andároré, aziya forot neelaiyóre di faijjé, zedíggin añárar Rohingyar hátiyar dóriya hókor ham goríya báiyain asé, Rohingyar hókolla jihad goródde báiyain asé, itará faribó de. Itarár uore darmodar. Ar añárar Rohingyar party, aziya ibá mille, ibá mille, ibá mille, millo de báiyain, alhamdulillah, bentá cúkuriya, miliyóre gorór nan betor, mani mili goródde óile, sóiyir uore kessú de asé mille buli hoi siyasi lainot gile goi. Mani de asé Mogor lainot gile goi, kessú mille buli hoiyóre de asé ezzon loi ducmoni gorár lainot fori gile goi. Ar kessú mille buli hoi military ziyán no sole, híyanot zodi zaf dibolla, uçíbolla kucíc goródde óito gile, onorar kesti yá soledde, yían foijjonto bon ói zaiboi. Yíanottún hoó zadde hás gorí añárar bútore, zetíggin koronor bútore añárar freedom fighter báiyain ókkol asé, añárar Ataullah Amin sáfor hásé foijjonto, zedíggin de asé añárar, mani hókolla ham gorédde, mani decór bútore óiti, baáre óiti, zedíggin añárar demak ola báiyain, siyasot knowledge ola báiyain asó, beggínottún e hotá yiánoré, thaim yiánoré de asé, dur kimot diyoró bafon sáde, añára hon hálotot zaigói. Añára side department mainly, Rohingya mainly en hoi añára de asé kúci banair. Olekin añáralla fisóttu ki fán buar de yían añára no dekír kella, no dekíyum no hono. Yían de asé añárar, zibá niki de asé añárar Amirul Muhtaram Abu Ammar sáf asé, ibá óiti añárar Moulana Mustak sáf, zedíggin niki añárar endilla oinno oinno jomator lidar ókkol ziín asó, hátiyar dóriya beggínottún buzón saá. Kella añárar hálot ehón mumikká zaiyóre hondilla óibo de. Onora só ekkána gorí suk háñçai, zedún NUG gormenor, mani hátiyar ola asé, itarár awasottún Rohingya hoddúr dure, Rohingyare de asé hoddúr dure rakér, yíanoreo mafi só. Zibá ehón Arkanor mazé Mog bagi, zibá Mog bagi, Mog terrorist group ibáye de asé, duniyaire háñsa misa zanaiyóre, Rohingyalla ki gañt kurédde, Rohingyar hon fon banadde, Rohingyare hon fanot mazé félaibolla rastat uadde. Onorattú yiánor yó huciyar, moza laibó ottún dekíti. Tarár hotáre moza laibó de hodún añárar Rohingya asé, taráre biccác goríbo de hodún Rohingya asé. Toi báiyain, iínoré hoó zadde hás gorí. Toi ehón militari kuwot, militari hoóde íbaré de asé, ei Caina óiti, India óiti, endilla ziín niki aterafor mulluk asé, itará de asé, muúmikká zai bút kulíbo, bútot mazé ódode militari age zendilla kanun soli aiccé, Ne Win or zobanar mazé bút o bút óibo, kanun o kanun táibo de militari átot loiyóre. Héndilla zodi rasta bonedde óile, añárar háit ki? Añárar rasta ki bonibó? Añára toó murár bútore así. Añárar freedom fighter ókkol murár bútore ziín baár kula accíl, iíno murár bútore zaibó. Mani sairó bái millí en hoiyóre zodi murár bútore zaiyóre neelibó de thaimor mazé, itará añáráre uar hoçáil loi gorá foribó, añárattún yián onorattún malumat táka foribó. Héçe millé en hoiyóre zaibó de dhái íbareyó, hás gorí ARSA r guruf zibá asé, cúruttu lóti ahér foijjonto zibá koumor raitolla buli báfa sinta, koumolla buli de asé ham cúru goijjé, jomat íbattún sobse beggúnottu bec báfonsa. Aziya jomat íbaré baár kule neelaibolla fonok. Yá de asé Allar rahámot óiyoré Rohingya koum beggín ektelaf sára mille de ók. Yá de asé, duniyaye de asé, mani tiní gurufore ekkánot zoma gorí maribar sistem báippe de ók. Bormar militariye báippe de ók. Onorattú e hotáre bicí gour gorón sa, bicí báfa sinta gorón sa. Bormar militari, mani takot ziín zomar, takot ziín asé. Aijjó de asé, Bormar militari takot de asé, komzuri óiye de yián dehá no zar. Ar NUG government zibá asé, ibár takot loiyóre, aziya tará zodi dec faiyé de óileyó, Rohingyare hoddúrot rakédde. Rohingyare siyasotor mazé, Rohingyar bútottu kessú tarár bútore siyasi gorédde endilla báiyain ó asé. Iíne de asé Rohingyare hoddúr hókkor bútore foóñsai faribó de. Ar cúruttu zodi tarár bútore zodi hololi tákedde óito gile, gollot tákedde óito gile, iín ahérettu keéngorí hítara de asé koumor, mani de asé sóiyir uore, koumore sóiyir uore rasta tani faribó. Onorattún yiánoré báfi raká foribó. Kiyólla hás gorí moidan, cuppe cuppe zibá niki de asé añára defayi jihad zibá añára salu raikkílam, Arkanor zobinot añárar báiyainde salu raikké. Ibá óilde sobse ala jihad, ibár mazé añárattún de asé moidanot neeli kélaiyó no forer, zetúnot añár muntu foijjé etúnot mazé hótom gorí don, zetúnot añár muntu de asé mukabalat aiccé, etúnot de asé añáttu tíyaiyóre mukabala goron. Ibár mazé de asé, militari hókumotoró na komzuri, yá Mog bagi hoódde itararó komzuri, honíkiye dec yíanoré kobza gorí no faron. Honíkiye dec yíanoré kobza gorí añár banai no faron. Yián óilde sobse añárar kiyólla komzuri kuwot de tolla, añárar modot, sairó dhahottú modot no foóñsedde tolla, Islamor modot añára no faidde tolla, añárattú e sistem loiyóre zinda tákonnán behétor. Arkanor zobinor mazé zinda tákonnán añáralla sobse betar. Te etolla hoitó saidde báiyain, añára aziya dhíkela diyóre sairó jomat millí héen hoiyóre zettór mazé de asé moidanot zaiyum. Moidanot mazé beggín añára kúci banaiyóre añára jihadore de asé larái banaiyóre zettót gorá cúru goríyum. Hétunor mazé añárar ouror abostá yó hóraf asé, añárar doriyar abostá yó hóraf asé. Iínoré añára kontrol gorí faijjum de dur, añárar kuwot nai de, héndilla óile añáralla de asé ekkuare fana óibar sinno óibo. Te ar de asé ze Mog hoóra, Mog bagi ibá de asé añárar beci beci kottor ducmon hoilé sobse Mog bagi ibá. Mog bagi ibá, ibáre komzur gorí fariyó. Incáallah, Allaye zodi añárar jihadi báiyaindor rahám goijjé de óile jihadi báiyaindor kuwot loiyóre Mog bagi ibálla añárattú tensen luwa no foribó. Illa hókumotolla, hókumotor militari ibálla beci tensen luwa foribó. Kiyólla yián óilde ekkán beci kimoti zaga. Kimoti Arkan hoóde yián duniyair mazé tara banaiyóre tinnán kun beci ehón de asé hótara hálot soledde éçe bútore. Onora fúnor ziyán de asé Folostin asé, Folostin yián de asé, ehón zibá Amerikar raza boinné Donald Trump, ibáye de asé, Israilore zamair hádiya, ítar zamai zibá Donald Trumpor zamai asé, Israili, ítare hádiya banaiyóre dec banai dibolla sar. Onorá dekór, fúnor hóbor. Héndilla ziyán niki dase Kacmir asé, yián dase Indiyar dase feçor bútore Pakistan Indiya dase, mani mukabela gorát asé buli hoó, policy ók, planning ók, zendilla ók, haloke duk fadde hon zaga, hontará Kacmiri wala. Hókkot no foóñser hontará Kacmiri wala. Héndilla Bangladecor adde Indiya, ontú dase Borma. Tiniyanor bútore ziyán Arkan buli hoi zaga asé, zaga ebe diyan asé enor bútore ya. Onorá só. Tiniyan asé enor bútore forer fallanken, Folostin asé enor bútore forer. Toi tiniyan asé enor bútore zaga ya. Inottú faida hontará hásil goribo, zin bitu power, takotdar cokti ola asé, ze tarattú niki dase kuwot, mani, zobordos, zobordos endilla atomic kuwot asé, zendilla asé, military power asé, itará dase hái, inottú faida tulibolla, tinnan dase, dudor gai, tinno dudor gaiyottú dase dud dui háibolla tarattú kucíc ói giyé goi. Mor bái, yián Cinaiyó yián eri no dibo, Arkan hóde yián ete belac báci zaito no dibo. Arkanottún beci faida gori faredde íba honnán hoile Cina. Dui nombor faida gori faredde íba honnán hoile India. Tin nomborot, Bangladec, gorib dec hísabe modot, mani besa kina, endilla tejara, tejara loiyóre za fatta faile, faile, no faile nai. Sobse, mani Arkanore meçi foijjonto fusi fele diba hontará Cina adde India. Cina Indiyar cail loiyóre, military kuwot loiyóre, añárattú dase mukabela gora foredde óile, mor bái, yián zobordos ar dase ducmono, NUG government uggúa, yahá toke Mog, terrorist uggúa, héndilla dase military terrorist uggúa. Tinnor loi mukabela. Toi moidanot lami zodi añára modot sára, hono Islamor modot sára zodi añára moidane zahar goríyóre, duniyar muntun natok sazaiyóre zodi añára mukabela goittó saidde óile, añárar jomat, añárar dase hókkolla zine hókkor ham gorír, jihadi jomat zin así, in dase jihadottú lori, larai jomat boni gile goi, añárar tobai borbadir maze añára foñsi zaiyum. Tolla Arkanor bútore zediggín siyasot goríya báiyain hátiyar dóriya asó, onora, mani kúfiyar sáte zin gorá fore Arkanor bútore, Arkanor baire. Ezahar duniyair maze no tuli, kúfiyar sáte honokiyare mani cántir sáte gúm zaito no do. Añárattún nam loibolla, añárattún dase decóre ehón azad goríyóre moza háibolla, añárattú hé kuwot no óiti, añára moidan yíanor maze nelonnán cúndor no óibo. Kella mor báiyain, muúmikká zaiyóre añárálla bicí andár de yían dehá zar. Andár yíanoré foór banaití añárar nojuwan ókkolor hátot maze, Allah taala dase rahám gorédde óito gile nojuwan ókkolor hátot maze kuwot. Bárkultu gák guaiyóre añára honódin bárkule táiyóre siyasot goríyóre añárar koumor azadi añára di faijjum de yían no. Hoódde óito gile gollot hotá óibo. Zediggín bárkulottú guzorer, iín dase górot maze kuñir faille fán. Kuñire honódin sudda haitolla uzor diyóre giróssore tham di fare de, seton gorí di fare de, sudda hait sóli no fare. Sudda haite age zibáye gák guá íbare mari di fele. Íbare noóile hana diyóre, mani giróssor muhálef banai fele, suraiyar banai fele. Diyan onora, mani mesalottú onorattú buzá foribó de, tuñí failló de kuñir íba, tuáñr hefazotolla, tuáñr dase, mal doulotoré sólibolla. Walekin kuñir íbare girósso ehottó hanar uore zettór geñthola kuñtto óibo goi, hana zodi fet buri mozar zinis diyó de óito gile, tuáñre zindigi bórolla no gák guaibó, giróssor ducmon boni zaibói. Yíaiyó zedin añárar bárkule siyasotdar buli hoóir, bárkultu awaz dir, koumi hók dase siyasot loi loiyum en hoiyóre añára zediggín baba sinde añára Rohingyar bútottu gorér, iínoré zodi, mani sudda hait ókkole zodi fet buri hana der de óito gile, mor báiyain Rohingya agagura beicca giróssor muhálefin ói zaibó goi, Hétolla giróssor muhálifin ofadari goríbo de hon tará, zetará niki Rohingyar nojuwan ókkol Arkanor bútore dhati tíyaiyóre nizor kún adde mal diyóre, nizor kún mal diyóre, Rohingyar hók aníbolla saádde báiyain iínottún, iínor zoriya ham óibo. Iínottún de asé andárottú foórot foóñsai faribó de itará. Hétolla hoóidde báiyain, onorá, mani bárkule moidanot neeli kélaiyóre, moidanoré, honó Arkanor kuná keda kobza gorí, añára de asé yiánot kobza goijjí, añára de asé itaráre marir. Yián gollot honódin nogoríyo. Fúrai félo, zeddúrot fo Mog bagi, zeddúrot fo militeri, zeddúrot kafer ókkol tuáñrar mukabelat tíyaiyé, iínoré ziyót fo yíot fúrai félo. Itaráre war gorát táko, itarar loi marat táko, hítara zedin bordac gorí nofaribó, edin noóile fil eri di félaibo, noóile de asé tibilot boibolla dahaibo. Tuáñra yó e decór hókdar, aiyó tuáñra e decót mazé fozzar notuilló, tuáñrar hók tuáñrare diyúm, héen hoi taráttun awaz diya foribó. E diyan firka siyasot loiyóre zodi báiyain, onorá zodi mojbuti tákot dóito gile, onorá de asé kamiyabot foóñsi faribá, Rohingyar hókore, yar agor agor de asé, jomat loiyóre de asé, koumor hók ani dibar nam loiyóre, zedine siyasotor moidanot duñijje, zedine hátiyaror moidanot duñijje, endilla sistem báiyain, Allar waste onoráttu maf sai nogoríba buli acá gorá zar. Héndilla goródde óile Rohingya aró 200 bosór duk fane, 500 bosór duk fa, yían Allar átot. Onorá ankorib faibar ottót, Rohingyar hók aibar ottót mazé onorá zodi golti goródde óito gile, onorá Rohingya beggúnore de asé borbadit foóñsaiyó, héndilla sistem óibo. Onorá yá 10 zon moredde fet furedde, 10 zone duk fadde fet furedde, onorár bis foijjonto no táibo Arkanor zobinottún. Rohingya hoóde ítarar bis foijjonto no raibólla saádde kafer híine. Toi yá onorá 12 lak basaiyóre baáre Bangladecót zomai eri faijjó. Héndilla aró 18 lak de asé baár mullukot zomai eri faijjó. Bútore 6 lak, 7 lak iínoré, iínor motor, mani Azrail matárottú fakkara bad diri. Walekin Arkanor zobinor mani nam hótom gorí nofaribó tará, Arkanor zobinor hók madar gorí nofaribó. Hítararé zodi Arkanor bútore asé de, ítararé beggín mari félaiyó, honódinolla Arkan tarár kobzar bútore tái nofaribó, Arkan tarár kobzar bútore ái nofaribó. Kiyólla? Onorá meénnotot táiba de étolla, onorár manúic baáre zinda asé de étolla. Ó nojuwan báiyain ókkol, zedin átiyar dóijjo de báiyain ókkol asó, onorár hátot darmadar, onorá baárkultú de asé Rohingyar lidar ókkol buli hoi zediggín niki de asé gágguaibólla, baárkultú de asé awaz dóiyan foór, fúnor, buzór. Iín de asé, suraiya de asé, sur goittó gile girossor góror mazé gañth kuñtta asé de íballa de asé, cúndor gorí fagaiyóre ki loiza, kuráre búniyóre loiza. Loizai zettót kurá kuñror muúntu mela mari dibó, kuñtta híbare átot dóri sulsulai faribá. Girossó 10 bosór hábaille, híyattu aró beétor muhábbot tuáñlloi goríbou. Zin baárkultu awaz der, ó mor báiyain ókkol, ó mor jihadi báiyain ókkol, Arkanor zobinor mazé mehénnot goródde báiyain ókkol, tuáñra húciyar. Tuáñra moidanot ái kélaiyóre, aziya añárar diloré dhoóñr gorí, diloré kúli de asé, itará de asé siyasotor lebelot añárálla ham goríbou, itará de asé duniyabi lebelot añárálla ham goríbou, añára de asé duniyair muúntu totór óiyi, añára endilla óiyi, en hoiyóre zodi tuáñra moidanot neeli zogói, Rohingyar guitta hótom gorí di félaibou. Amerikat oindóijje fán gorí di félaibou. Ó báiyain, Arkanor zobinor mazé marat táko, morato táko, moroiyó tuáñra, maroiyó, maroiyó, moroiyó. Azad don Allar ham, zobin híanoré becin gorí félo. Tuáñra añáráre háito nodor deri, taráre yó háito nodor. Añáráre cánti nodor deri, taráre yó cánti faito nodor. Añáráttu 10 zon boni aiccí de óito gile aró 15 zon bano. Meçir bútore surak gorí félo. Kuna kuna gat gorí félo. Zobin yíanoré sóiyi norakó, Allah taala eddin añáráre zobin yíanoré fuan gora bái beggín biltin bana faibó. Zedin Allattú mone hoó edin. Etoddin foijjonto zobinor laloc gorí manúic morer, añárar só-sompotti nuksán ór, añárar endilla ór, añárar ondilla ór, nuksánor uzu sóddo óito gile báiyain, kuch pane ke liye bole kuch hona pore, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। Kessú faibolla kessú nuksan ówa foribó añárattún. Mor báiyain, hotá cúndor no laibó, lekin de asé, Rohingya etebare, Rohingya hísafe onoráttu buzón sa. Mehénnot goríba hár báiyain de gorór, decór azadolla. Lekin mehénnot gorí de yían zodi fácel zagói de óito gile, bekazor ói zagói de óito gile, añí ezzon bekazor zaiyum de no, 40 lak beggúnore bekazor di félaiye de endilla ói zaibói. Añárar janab muhtaram de asé añárar Ataullah sáb, one zodi e jomat mille, e jomat mille, e jomat mille, ARSA mille, ARSU mille, RAF mille, RNA mille, añára milli en hoiyóre zodi moidanot aiyóre zodi kuwoti lorai cúru goródde óito gile, kuwot no táiyore, kuwot no, onoráttun, mani sór saman thalaiyó, thalaiyó, thalaiyó hoileyó, Bormaye aziya 70 bosór foijjonto zomar de, e sór saman onorá zomai no faro. Allah taala mujahidor ekkán kuwot raikké. Mujahidi kuwot ziyán asé, híyan zodi eri di félai, lorair kuwot zodi, lorair kuwot óiye añárattun, en hoiyóre zodi lorai goródde óito gile, onorá Allar rahámottú mayus óiyoré, ziyán Allar modot faitá, ziyán loi onorá nái zai Allaye goittó, híyan onorá no faiba. Hétunor mazé moidani mosolla loi fori zaigói, onorá de asé Rohingya koum beggúnore borbad diyó de endilla ói zaibói. Ere bútore ARSA jomaat zibá asé, ibáttun e hotáganoré báfa foribó, sairgúa jomaat añára milli, alhamdulillah milli en hoilé. Milli en hoiyóre zodi golédde óito gile, kessú jomaator endilla point ait fare, añára de asé, itarar loi milli fán goríyoré, añára zodi ere tokiyot loi faridde óito gile, añára Mog loi miliyóre sit faidde óito gile, yá ekkán hotá. Yían óit fare. Añára jomaat íbar loi milli en hoiyóre, jomaat íbare nuksan goittó saileyó fare. Iín de asé, ARSA jomaat zibáye niki asas diyó, íbattún huciyar ón sa. Mor báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ecar azan di félaiye. Allah taala de asé, hókkor bútore kaim rakók. Assalamu alaikum.